Korinte nihna a lian 9. Misiangte tunga hih nasepna thu no tungah lai-a gelh ding kisam ka sa kei hi. Ahang in midangte huh nading na lawpna uh ka thei zo a, nikum nungsang no Akhaia gama omte a pia dingin a kithawisa a om cih thu Macedonia gama omte tungah ka kisialhpih densa ahi hi. Tua ciangin note thalawpna in amaute a tamzaw nasep thanuamsak hi. Ahi hangin note kong kisaktheihpihna uh a hawmsuak loh nadingin amaute a kithawisa uh ahi hi ka cih bangin a kithawisa na hih theih nadingun sanggamte kong sawl hi. Ahang in Macedonia-te khatpeuh in kei hong zuih a, note a kithawisa-in hong muh kei leh note kong muan gen mahmahsa ahih manin note gen loh kote zong ka maizum ding uh hi. Tua ahih ciangin citpiak dinga na ciamsate uh pia dingin kithawikholsa a na om theih nadingun hong mahawh dingin sanggamte kut ding kisamin ka um hi. Tua hileh itsa pipi-a piak hi loin phaltaka kipiasa citpiak ahihna hong kilang ding hi. Hih thu ciamteh un: A cilvawh peuhmah in tawmcik at ding a, phaltaka a vawh ziahziah peuhmah in tampi a at ding hi. Mi khempeuh in piak dinga a lungsima a khensatsa bangin pia uh hen. Lungsit pipi ahih keh piak loh phamawh cihna-in pia kei uh hen. Ahang in Pasian in lungtai taka piate a it hi. Na kisap khempeuh uh Pasian in nei a, hun khempeuh ah na khempeuh na hauh theih nadingun nasep hoih tawh note tungah hehpihna khempeuh kicingsak thei hi. Amah in a zawngte tungah ama letsongte mun khempeuh ah a hawmthang zo hi. Ama thumaanna a tawntungin kip den hi, ci-in kigelh zo hi. Khaici vawhpa tungah khaici pia a, a an ding anlum a piapa in na sal ah antang khangsakin note thumaanna gah na khopte uh zong a tamsak semsem ding hi. Note hun khempeuh ah na cit theih nadingun hauhna namcinin hong kihausak ding a, tua ciangin kote tungtawnin na citna uh Pasian tungah lungdam kohna suak ding hi. Hih na na sepna uh Topa mite huhna bek hi loin Pasian tungah lungdam thugenna tampi a dimletna lahna hi lailai hi. Na kilatkhiatna uh ahi tua nasepna hangin Khrist lungdamna thu na pulakna uh a zui thumanna le amaute le mi khempeuh tawh na tankhop uh na citna uh hangin mite in Pasian a phat ding uh hi. Pasian in a hehpihna a dimletin note hong piakna hangin amaute in note hong lunggulhin thu hong ngetsak ding uh hi. A kigen khin zo lo ama letsong hangin Pasian tungah lungdamna om ta hen.